W tym odcinku opowiem o zabójstwie Nicole Brown. Jeżeli chodzi o tą historię, to trudno powiedzieć, kto powinien być głównym bohaterem tego opowiadania, Nicole Brown czy O.J. Simpson. Historia morderstwa żony Simpsona oraz droga do wskazania winnego przyćmiły tak naprawdę osobę ofiary. O.J. Simpson i Nicole Brown poznali się w 1977 roku. Nicole miała wtedy 19 lat, natomiast O.J. był o 12 lat starszy i miał żonę Marguerite oraz dwójkę dzieci. Jego żona była w tym czasie w ciąży z trzecim dzieckiem. Marguerite była jego koleżanką z liceum, pochodziła z Kalifornii, z całkiem zamożnej rodziny i podjęła też studia. Ślub wzięli końcem lat 60., kiedy O.J. rozwijał swoją karierę sportową. Simpson był utalentowanym sportowcem i to właśnie sukcesy w dziedzinie futbolu amerykańskiego przyniosły mu sławę i pieniądze. O.J. odnosił dużo sukcesów właśnie w futbolu amerykańskim, ale oprócz tego uprawiał lekkoatletykę, gdzie odnosił sukcesy na skalę światową. Po zakończeniu kariery sportowej O.J. zaczął pracować w telewizji. Głównie komentował mecze i występował w filmach. Najpopularniejsze filmy z jego udziałem to komedie z serii Naga Broń. Oprócz tego O.J. występował w reklamach dużych korporacji, w związku z tym dostawał też bardzo duże wynagrodzenie. Co robiła do tego czasu Nicole? Jako bardzo młoda kobieta nie miała żadnych osiągnięć na swoim koncie. Ukończyła szkołę średnią i wyjechała sama do Los Angeles, aby znaleźć swoje miejsce w życiu. Pracowała w klubie nocnym jako kelnerka i to właśnie tam upatrzył ją O.J. Simpson. Kiedy Nicole uczęszczała do szkoły średniej, interesowała się fotografią. Podobno robiła świetne zdjęcia, jednak uroda mogła pomóc Nicole w karierze modelki. Choć modelką nie chciała zostać, natomiast rzeczywiście była bardzo ładna i została okrzyknięta księżniczką piękności w swojej szkole. Po zawarciu znajomości Nicole i O.J. szybko zostali parą. W tym czasie jego żona była w ciąży. 2 lata później rozwiódł się z Marguerite, jednak jeszcze nie poślubił Nicole. Niestety jego najmłodsze dziecko zmarło, utopiło się w basenie. Reszta z dzieci spędzała czas zarówno z matką, jak i z ojcem. Jednak bez wątpienia trudny koniec pierwszego małżeństwa odcisnął piętno na psychice dzieci O.J.a. Pierwszy syn O.J.a miał za sobą kryminalną przeszłość, a w dniu śmierci Nicole był na przepustce. Niektórzy przypuszczają, że między innymi właśnie syn O.J.a brał udział w zbrodni. Jak wyglądał związek Nicole i Simpsona? Wyglądali na szczęśliwych, mieli dużo znajomych, głównie byli to bardzo popularni znajomi, celebryci, sportowcy. Nicole udzielała się jako pani domu, podzielała pasję do sportu, no i też młoda para przyjaźniła się z małżeństwem Kardashian. Według relacji sióstr, Nicole nic nie wskazywało na to, że ich siostra jest ofiarą przemocy domowej. W połowie lat 80. para wzięła ślub. Nicole dodała sobie nazwisko męża. Ich ślub był ciepłą i rodzinną ceremonią. Na filmach z tego wydarzenia wszyscy zdają się być szczęśliwi. Potem pojawiła się na świecie córka Nicole, Sydney, a 2 lata później Justin. Jednak sielanka nie trwała długo. W ich związku ciągle pojawiała się przemoc. W związku z tym Nicole postanowiła udać się do terapeutki. Po latach psycholog zajmujący się problemami Nicole ujawniła, że kobieta znajdowała się w błędnym kole przemocy. Raz O.J. bił Nicole, a później błagał ją o wybaczenie i powtarzał, że nie może bez niej żyć. Ta bez wątpienia go kochała i wracała do niego. Dowodem na tą wielką miłość są wpisy w pamiętniku Nicole i to, w jaki sposób mówiła o swoim mężu. W tym czasie znajomi Nicole zauważyli, że O.J. był bardzo kontrolujący i zazdrosny. Później na jej ciele były widoczne siniaki i rany. Jedną z najpoważniejszych interwencji była ta, kiedy O.J. groził Nicole, że ją zabije. W wyniku tej sytuacji kobieta była bardzo pobita na twarzy i miała rozciętą wargę. Policjant, który przyjął wezwanie, zobaczył na twarzy Nicole odcisk buta. Podczas trwania ich związku O.J. zdradzał Nicole. Sam O.J. kolekcjonował noże, którymi często się chwalił. Niestety siostry nic nie zauważyły. Sama Nicole nie dzieliła się z nimi problemami małżeńskimi. Po procesie rodzeństwo odzyskało pamiętnik siostry,
gdzie opisywała m.in. pobicia przez męża. Wspominała o około 60 przypadkach pobicia, w tym grożenia bronią. Przemoc miała miejsce nie tylko w domu, ale także na ulicy i w hotelach. Po roku 1985, do czasu rozwodu w 1992, do domu Simpsonów wielokrotnie wzywano policję. Robiła to Nicole. Na nagraniach, które są udostępnione w sieci, słychać przerażoną kobietę. Czasem pojawiają się odgłosy kłótni i przemocy. O.J. potrafił włamać się do jej domu. Po jednej z takich sytuacji nic nie powiedziała nawet znajomym ani rodzinie. Po rozwodzie Nicole została w Los Angeles, jednak nie mieszkała już z O.J.em. Nadal prowadziła luksusowe życie. Została jej własna działalność związana z dekorowaniem wnętrz oraz kwota około 430 tysięcy dolarów ugody i 10 tysięcy dolarów miesięcznie alimentów. W wieku 35 lat była atrakcyjną kobietą, która bardzo o siebie dbała. Uwielbiała uprawiać sporty, codziennie rano biegała. Po rozwodzie cieszyła się życiem singielki, poznawała nowych mężczyzn, co bardzo irytowało jej byłego męża. O.J. zastraszał potencjalnych partnerów Nicole. Po rozwodzie O.J. śledził swoją byłą żonę, czasami chował się na posesji lub jeździł za nią samochodem. W 1994 roku para próbowała do siebie wrócić, jednak bezskutecznie. 13 czerwca 1994 roku nad ranem na posesji Brown znaleziono 2 ciała. Wezwano policję. Ciało kobiety, jak i mężczyzny miało wiele ran kłutych. Według śledczych ofiary broniły się. W większości były to rany powstałe w wyniku walki z napastnikiem. Liczne rany były na dłoniach. Podobno Nicole była goniona przez sprawcę, a Goldman, który był najprawdopodobniej przypadkową ofiarą, przyszedł oddać Nicole zegarek, próbował ją bronić. Podczas gonitwy zabójca chwycił kobietę za głowę lub targnął za włosy i podciął jej gardło. Na ciele, dokładniej to na szyi, pozostała rana, w której była widoczna krtań oraz kręgi. Goldman, który zginął jako drugi, miał ponad 30 ran kłutych w okolicach szyi i głowy oraz klatki piersiowej. Sprawca zostawił po sobie wiele rzeczy, m.in. czapkę, rękawiczki oraz odciski butów. Z policyjnej rekonstrukcji wydarzeń wynika, że sprawca chciał obezwładnić ofiarę. Stan ciał wskazywał, że do zdarzenia doszło pomiędzy 10 a 11 w nocy. Około północy sąsiadów obudziło szczekanie jej psa. Później wezwano policję. Okazało się, że pies szczekał nad ciałem swojej właścicielki. Policja zastała tam ciało kobiety w ciemnej sukni. Leżała w kałuży krwi. Funkcjonariusze nie widzieli poza tym nic niepokojącego. Wspominali o wannie z zapalonymi świecami i lodach. Na piętrze spały małe dzieci. Co ciekawe, wieczorem około godziny 11 w nocy O.J. był widziany przez kierowcę limuzyny pod jego domem. Później Simpson leciał na lotnisko i udał się do Chicago. Zbrodnia w bogatej i spokojnej dzielnicy Los Angeles była pożywką dla mediów. Rodzina Nicole obserwowała miejsce zbrodni przez transmisję w telewizji. Wiele osób interesowało się zabójstwem. Sprawa miała publiczny charakter, policja natychmiast wyznaczyła podejrzanego. Był to O.J. Wiele wskazywało na to, że między małżonkami doszło do kłótni. W dniu zbrodni Nicole i O.J. pojawili się na przedstawieniu swojej córki. Po występie Nicole postanowiła pójść do restauracji, jednak zignorowała O.J.a. Ten poczuł się urażony. W tym samym dniu świadkowie słyszeli też kłótnie przez telefon pomiędzy O.J.em a byłą małżonką. Adwokat O.J.a, Robert Kardashian, przekazał policji informację, że podejrzany stawi się na komisariacie 17 czerwca o godzinie 10. Jednak tak się nie stało. Służby, które miały dość dowodów na to, aby sądzić, że O.J. jest winny, postanowiły go poszukać. Po godzinie 18 policja namierzyła Simpsona, który jechał wraz z przyjacielem swoim białym samochodem. Simpson siedział jednak na siedzeniu pasażera. Policja prowadziła długi pościg O.J.a, który był transmitowany w telewizji. Wszystko zakończyło się po około godzinie negocjacji. Policjanci byli zmuszeni do jazdy za samochodem, ponieważ O.J. przyłożył sobie broń do skroni. Podczas wolnego pościgu ludzie zatrzymywali się wzdłuż ulicy i obserwowali przebieg akcji. Część ludzi kibicowała O.J.owi. Proces Simpsona trwał prawie cały rok, dokładniej od stycznia do października 1995 roku.
Był transmitowany w telewizji i miał ogromny wpływ na opinię publiczną. W grę wchodziły wątki sądzenia czarnoskórego mężczyzny. Jak twierdzono w tamtych czasach, osoby o ciemnym kolorze skóry były traktowane gorzej przez policję, a wyroki były znacznie surowsze niż w przypadku białych. Wiele dowodów wskazywało na winę O.J.a, łącznie z wynikami DNA. Krew na miejscu zbrodni była zgodna z grupą krwi Simpsona. Jednak zespół obrońców O.J.a, tzw. Dream Team, w składzie m.in. Robert Kardashian, Robert Shapiro oraz Johnny Corhan zaciekle bronili Simpsona. Kiedy proces wydawał się być już przegrany, pojawiła się akcja z rękawiczką. Na miejscu zbrodni sprawca pozostawił czarną rękawiczkę. Simpson miał ją przymierzyć, jednak okazało się, że rękawiczka jest znacznie mniejsza niż dłoń O.J.a. Wskazuje się, że był to znaczący dowód w sprawie, który przeważył za uniewinnieniem sportowca. Podczas procesu pojawiła się była żona O.J.a. Kobieta publicznie twierdziła, że były mąż nigdy jej nie uderzył. Dzieci z pierwszego małżeństwa także broniły ojca. Sydney i Justin podczas procesu byli pod opieką dziadków, jednak później sąd ustanowił ich opiekunem ojca. Podobno Sydney utrzymywała kontakt z matką Nicole, jednak nie chciała się kontaktować z resztą rodziny. Uważała, że jej ojciec jest niewinny, a tak naprawdę to siostry Nicole przyczyniły się do takiej nagonki na O.J.a. Natomiast Justin miał dobre relacje z rodziną matki i utrzymywał też kontakt właśnie z siostrami swojej matki Nicole. W 1996 roku rozpoczął się proces cywilny. O.J. miał zeznawać pod przysięgą. Głównym dowodem były odciski butów, jednak nie udało się ich zdobyć dla porównania. Na rozprawie cywilnej Simpson został uznany za winnego. Musiał zapłacić rodzinie Goldmana i Nicole odszkodowanie. Były to kwoty liczone w kilkudziesięciu milionach. Oczywiście O.J. nie był w stanie ich spłacić. Próbował zrobić różne takie machlejki finansowe, żeby przynajmniej zatrzymać swoją emeryturę, jednak nie do końca mu się to udało. Później już na pewno miał dość spore problemy finansowe i niestety też rozpoczęła się jego kryminalna przeszłość. Później O.J. został skazany m.in. za napad z bronią w ręku. Miał też na koncie kradzieże. Wyszedł warunkowo z więzienia w 2017 roku i zmarł na raka w kwietniu 2024 roku.